haute voix, amour agile se leva, avec de si brillants éclats que dans son grenier le cerveau eut peur de tout avouer. À haute voix, tous les corbeaux du sang couvrirent la mémoire d'autres naissances, puis renverser dans la lumière l'avenir roué de baisers. Injustice impossible, seul être est au monde. L'amour choisit l'amour sans changer de visage. Ses yeux sont des tours de lumière sous le front de sa nudité. La fleur de transparence et retour de pensée annule les mots qui sont sourds. Elle efface toutes les images. Elle oublie l'amour et ses ombres rétives. Elle aime. Elle aime à s'oublier. Représentant tout puissant du désir, des yeux graves nouveau-nés, pour supprimer la lumière, l'arc de dessin tendu par un aveugle qui se souvient de tes mains, ta faible chevelure, et dans le fleuve ignorant de ta tête, caresse au fil de la peau, et ta bouche qui se tait peut prouver l'impossible. Je te l'ai dit pour les nuages, je te l'ai dit pour l'arbre de la mer, pour chaque vague, pour les oiseaux dans les feuilles, pour les cailloux du bruit, pour les mains familières, pour l'œil qui devient visage ou paysage, et le sommeil lui rend le ciel de sa couleur, pour toute la nuit bue, pour la grille des routes, pour la fenêtre ouverte, pour un front découvert. Je te l'ai dit pour tes pensées, pour tes paroles. Toute caresse, toute confiance se survivent. Plus c'était un baiser, moins les mains sur les yeux, les halos de lumière aux lèvres de l'horizon et des tourbillons de sang qui se livraient au silence. Toi, la seule, j'entends les herbes de ton rire. Toi, c'est la tête qui t'enlève, et du haut des dangers de mort, sur les globes brouillés de pluie des vallées,
sous la lumière lourde, sous le ciel de terre, tu enfantes la chute. Les oiseaux ne sont plus un abri suffisant, ni la paresse, ni la fatigue. Le souvenir des bois et des ruisseaux fragiles, au matin des caprices, au matin des caresses visibles, au grand matin de l'absence, la chute. Les barques de tes yeux s'égarent dans la dentelle des disparitions. Le gouffre est dévoilé aux autres de l'éteindre. Les ombres que tu crées n'ont pas droit à la nuit. Terre est bleue comme une orange. Jamais une erreur, les mots ne mentent pas. Ils ne vous donnent plus à chanter autour de baisers de s'entendre. Les fous et les ombres, elles se bougent d'alliance, tous les secrets, tous les sourires. Quel vêtement d'indulgence à la croire toute nue. Les guêpes fleurissent vert, l'aube se passe autour du cou, un collier de fenêtres, des ailes couvrent les feuilles. Tu as toutes les joies solaires, tout le soleil sur la terre, sur les chemins de ta beauté. Mon amour, pour avoir figuré mes désirs, mis tes lèvres au ciel de tes mots comme un astre, tes baisers dans la nuit vivante et le sillage de tes bras autour de moi, comme une flamme en signe de conquête, mes rêves sont au monde, clairs et perpétuels. Et quand tu n'es pas là, je rêve que j'adore, je rêve que je rêve. Où la vie se contemple, tout est submergé. Montez les couronnes d'oubli, les vertiges au cœur des métamorphoses, d'une écriture d'algues solaires, l'amour et la mort. Tes mains font le jour dans l'herbe, tes yeux font l'amour en plein jour, les sourires par la taille, tes lèvres par les ailes. Tu prends la place des caresses, tu prends la place des réveils. Si calme la peau grise éteinte calcinée, faible de la nuit prise dans ses fleurs de givre, elle n'a plus de la lumière que les formes. Amoureuse, cela lui va bien d'être belle. Elle n'attend pas le printemps. La fatigue, la nuit, le repos, le silence, tout un monde vivant entre des astres morts. La confiance dans la durée, elle est toujours visible quand elle aime.
Elle ne sait pas tendre des pièges. Elle a les yeux sur sa beauté, si simple séduire, et ce sont ses yeux qui l'enchaînent. Et c'est sur moi qu'elle s'appuie, et c'est sur elle qu'elle jette le filet volant des caresses. Le mensonge menaçant, les ruches dures et glissantes, des bouches au fond des puits, des yeux au fond des nuits, et des vertus subites, des filets jetés au hasard, les envies d'inventer d'admirables béquilles, des faux, des pièges entre les corps, entre les lèvres, des patiences massives, des impatiences calculées, tout ce qui s'impose et qui règne entre la liberté d'aimer et celle de ne pas aimer, tout ce que tu ne connais pas. Amoureuse au secret derrière ton sourire, toute nue les mots d'amour, découvre tes seins et ton cou, et tes paupières découvrent toutes les caresses, pour que les baisers dans tes yeux ne montrent que toi tout entière. Le sommeil a pris ton empreinte et la colore de tes yeux. Elle se penche sur moi, le cœur ignorant, pour voir si je l'aime. Elle a confiance et l'oubli sous les nuages de ses paupières. Sa tête s'endort dans mes mains. Où sommes-nous, ensemble, inséparables, vivants, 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 vivants. Et ma tête roule en ses rêves. Bouche gourmande des couleurs, les baisers qui les dessinent, flamme, feuille, l'eau langoureuse, une aile les tient dans sa paume, un rire les renverse.
d'une seule caresse, je te fais briller de tout ton éclat. Bercé de chair frémissante, pâture sur les rives du sang qui déchire le jour, le sang nocturne l'a chassé, échevelé la gorge prise aux abus de l'orage, victime abandonnée des ombres et des pas les plus doux et des désirs limpides. Son front ne sera plus le repos assuré, ni ses yeux la faveur de rêver de sa voix, ni ses mains la libératrice. Criblée de feu, criblée d'amour, n'aimant personne, elle se forge des douleurs démesurées, et toutes ses raisons de souffrir disparaissent. Une brise de danse par une route sans fin, les pas des feuilles plus rapides, les nuages cachent ton ombre. La bouche au feu d'hermine, la belle dent le feu, caresse couleur de déluge, tes yeux chassent la lumière. La foudre rend l'équilibre, les fuseaux de la peur laissent tomber la nuit au fond de ton image. L'aube, je t'aime, j'ai toute la nuit dans les veines, toute la nuit je t'ai regardé. Si tu l'as deviné, je suis sûr des ténèbres. Elles me donnent le pouvoir de t'envelopper, de t'agiter, désir de vivre au sein de mon immobilité. Le pouvoir de te révéler, de te libérer, de te perdre, flamme invisible dans le jour. Si tu t'en vas, la porte s'ouvre sur le jour. Si tu t'en vas, la porte s'ouvre sur moi-même. Nos yeux se renvoient la lumière, et la lumière le silence, à ne plus se reconnaître, à survivre à l'absence.
le front aux vitres comme font les veilleurs de chagrin, ciel dont j'ai dépassé la nuit, pleine toute petite dans mes mains ouvertes, dans leur double horizon inerte, indifférent. Le front aux vitres comme font les veilleurs de chagrin, je te cherche par-delà l'attente, par-delà moi-même, et je ne sais plus tant je t'aime, lequel de nous deux est absent. Voyage des silences, de mes mains à tes yeux, et dans tes cheveux où des filles d'osier s'adossent au soleil, remis les lèvres et laissent l'ombre à quatre feuilles gagner leur cœur chaud de sommeil. Habituel, joue bonjour comme on joue l'aveugle, l'amour alors même qu'on y pense à peine, il est sur le rivage et dans tous les bras, toujours, les hasards sont à sa merci, il y rêve des absents, elle se sait vivante, toutes les raisons de vivre. Je me suis séparé de toi, mais l'amour me précédait encore. Et quand j'ai tendu les bras, la douleur est venue s'y faire plus amère, tout le désert à boire, pour me séparer de moi-même. J'ai fermé les yeux pour ne plus rien voir. J'ai fermé les yeux pour pleurer, de ne plus te voir. Où sont tes mains et les mains des caresses? Où sont tes yeux, les quatre volontés du jour? Toi, tout à perdre, tu n'es plus là, pour éblouir la mémoire des nuits. Tout à perdre, je me vois vivre. Les corbeaux battent à la campagne. La nuit s'éteint pour une tête qui s'éveille. Les cheveux blancs, le dernier rêve, les mains se font jour de leur sang. Une étoile nommée Azur et dont la forme est terrestre. Folle des cris à pleine gorge, folle des rêves. Folle au chapeau de sœur cyclone, enfance brève, folle au grand vent.
Comment ferais-tu la belle, la coquette? Ne rira plus, l'ignorance, l'indifférence ne révèlent pas leurs secrets. Tu ne sais pas saluer à temps, ni te comparer aux merveilles. Tu ne m'écoutes pas. Mais ta bouche partage l'amour. Et c'est par ta bouche, et c'est derrière la buée de nos baisers, que nous sommes ensemble. Rouge amoureuse, pour prendre part à ton plaisir, je me colore de douleur. J'ai vécu, tu fermes les yeux, tu t'enfermes en moi. Accepte donc de vivre. Tout ce qui se répète est incompréhensible. Tu nais dans un miroir, devant mon ancienne image. Il fallait bien qu'un visage réponde à tous les noms du monde. À genoux la jeunesse, à genoux la colère. Insultes saignent, menaces ruinent. Les caprices n'ont plus leur couronne. Les fous vivent patiemment dans le pays de tous. Le chemin de la mort dangereuse est barré par des funérailles superbes. L'épouvante est polie, la misère des charmes et la mort prête à rire aux innocents obèses. Agrément naturel, aimant musique, virginité debout, artifice de singe, respectable fatigue, honorable laideur, travaux délicieux où l'oubli se repaît. La souffrance est là par hasard, et nous sommes le sol sur quoi tout est bâti. Et nous sommes partout où se lève le ciel des autres. Partout où le refus de vivre est inutile. Toutes les larmes sans raison, toute la nuit dans ton miroir, la vie du plancher au plafond, tu doutes de la terre et de ta tête. Dehors tout est mortel, tu vivras de la vie d'ici, et de l'espace misérable qui répond à tes gestes, qui placarde tes mots, sur un mur incompréhensible, et qui donc pense à ton visage. Thank you.
la solitude, l'absence, et ses coups de lumière, et ses balances, n'avoir rien vu, rien compris. La solitude, le silence, plus émouvant, au crépuscule de la peur, que le premier contact des larmes. L'ignorance, l'innocence, la plus cachée, la plus vivante, qui met la mort au monde. À droite, je regarde dans les plus beaux yeux. À gauche, entre les ailes aveugles de la peur. À droite, à jour avec moi-même. À gauche, sans raison, source de la vie. J'écoute tous les mots que j'ai su inspirer et qui ne sont plus à personne. Je partage l'amour qui ne me connaît pas et j'oublie le besoin d'aimer. Mais je tourne la tête pour reprendre corps, pour nourrir le souci mortel d'être vivant, la honte sur un fond de grimace natale. En l'honneur des muets, des aveugles, des sourds, la grande pierre noire sur les épaules, les disparitions du monde sans mystère. Mais aussi pour les autres, à l'appel des choses par leur nom, la brûlure de toutes les métamorphoses, la chaîne entière des aurores dans la tête, tous les cris qui s'acharnent à briser les mots, et qui creusent la bouche et qui creusent les yeux, où les couleurs furieuses défont les brumes de l'attente, dressent l'amour contre la vie, les morts en rêve. Les bas vivants partagent les autres, sont esclaves de l'amour comme on peut l'être de la liberté. Est accrochée aux armes menaçantes. Et c'est elle qui tue tout ce qui l'a comprise. Montre ton sang, mère des miroirs. Ressemblance, montre ton sang. Que les sources des jours simples se dessèchent, de honte comme des crépuscules. L'ignorance a chanté la nuit, où le rire perd ses couleurs, où les démons qui le dévorent s'enivrent d'une goutte de sang rayonnante dans les glacières. Les grands passages de la chair, entre les eaux et les fatigues, offrant la mort à petit feu, les vitres vides d'alcool, frémissent comme l'oiseau de tête. Le silence a dans la poitrine, tous les flambeaux éteints du cœur. Parmi les astres de mémoire, les plaines traînent des orages,
et les baisers se multiplient dans les grands réflecteurs des rêves. Les ombres blanches, les fronts crevés des impuissances, devant des natures idiotes, des grimaces de mur, le langage du rire. Et pour sauver la face, les prisonniers de neige fondent dans leur prison, la face où les reflets des murs creusent l'habitude de la mort. Les yeux brûlés du bois, le masque inconnu papillon d'aventure. Dans les prisons absurdes, les diamants du cœur, colliers du crime. Des menaces montrent les dents, mordent le rire, arrachent les plumes du vent, les feuilles mortes de la fuite. La faim couverte d'immondices étreint le fantôme du blé. La peur en loque perce les murs, des pleines paroles miment le froid. Seule la douleur prend feu. Les oiseaux maintenant volent de leurs propres ombres. Les regards n'ont pas ce pouvoir. Et les découvertes ont beau jeu. L'œil fermé brûle dans toutes les têtes. L'homme est entre les images, entre les hommes. Tous les hommes entre les hommes. Aux grandes inondations de soleil qui décolorent les parfums, aux confins des saisons magiques, au soleil renversé, beau comme des gouttes d'eau, les désirs se dédoublent. Voici qu'ils ont choisi les tortures les plus constructives, visage admirable tout nu, ridicule refusé comme rebelle, dépaysé, tournure secrète, chemin de chair et ciel de tête. Et toi, complice misérable, avec des larmes entre les feuilles, et ce grand mur que tu défends pour rien, parce que tu croiras toujours avoir fait le mal par amour. Ce grand mur que tu défends inutilement. Sous les paupières, dans les chevelures, je berce celles qui pensent à moi. Elles ont changé d'attitude depuis les temps vulgaires. Elles ont leur part de refus sur les bras. Les caresses n'ont pas délivré leur poitrine. Leurs gestes, je les règle en leur disant adieu. Le souvenir de mes paroles exige le silence, comme l'audace engage toute la dignité. Entendez-moi, je parle pour les quelques hommes qui se taisent. Les mains
ailleurs. Sonnant les cloches du hasard à toute volée. Ils jouèrent à jeter les cartes par la fenêtre. Les désirs du gagnant prirent corps d'horizon. Les sillages de délivrance. Il brûla les racines, les sommets disparurent. Il brisa les barrières du soleil des étangs. Dans les plaines nocturnes, le feu chercha l'aurore. Il commença tous les voyages par la fin. Et sur toutes les routes. Et la terre devint à se perdre nouvelle. Pour voir se reproduire le soupçon des tombeaux, on ne s'embrasse plus, la souffrance s'anime. Poitrine comme un incendie bien isolé, vaincu. Le feu ne connaît plus son semblable qui dort. Il prend des ciseaux des jours et des nuits par la main. Il descend sur les branches les plus basses. Il tombe, il a sur terre les débris d'une ombre. Piège obscur des hontes, avec entre les doigts les brûlures du jour, aussi loin que l'amour, mais tout est semblable sur la peau d'abondance. Penseur faible qui dans les coins avance sa poitrine étroite. Il perd à l'âne, il est dans un terrier. Les nuits lui lèchent les vertèbres. La terre mord son destin. Je suis sur le toit. Tu n'y viendras plus. Ni crime de plomb, ni justice de plume, ni vivante d'amour, ni morte de désir. Elle est tranquille, indifférente, elle est fière d'être facile. Les grimaces sont dans les yeux des autres, ceux qui la remuent. Elle ne peut pas être seule, elle se couronne d'oubli. Et sa beauté couvre les heures qu'il faut pour n'être plus personne.
Elle va partout, fredonnant. Chanson monotone, inutile. La forme de son visage. Dignité symétrique, vie bien partagée entre la vieillesse des rues et la jeunesse des nuages. Volets fermés, les mains tremblantes de clarté, les mains comme des fontaines et la tête domptée. Tristesse au flot de pierre, des lames poignardent des lames, des vitres cassent des vitres, des lampes éteignent des lampes. Tant de liens brisés, la flèche et la blessure, l'œil et la lumière, l'ascension et la tête, invisible dans le silence. Les prisonniers ont envie de rire. Ils ont perdu les clés de la curiosité. Ils chargent le désir de vivre, de chaînes légères. D'anciens reproches les réjouissent encore. La paresse n'est plus un mystère. L'indépendance est en prison. Il n'anime plus la lumière. Il ne joue plus avec le feu. Pendu au mépris des victoires, et imitant tous leurs semblables, criant l'orage à bras ouverts, aveugle d'avoir sur la face, tous les yeux comme des baisers, la face battue par les larmes, ils ont capturé la peur et l'ennui. Les solitaires pour tous ont séduit le silence. Ils lui font faire des grimaces dans le désert de leur présence. Tranquille fléau doublé de plaintes, tourbillonne sur des nuques gelées, autant de fleurs à patins, de baisers de buée, pour ces jets d'eau que les fièvres couronnent du feu des larmes. Agonie du plus haut désir, nouer les rires aux douleurs, nouer les pillards aux vivants, supplice misérable, et la chute contre le vertige.
Le soleil en éveil sur la face crispée de la mer Barthe est toute bleue. Sur un homme au grand jour sur l'eau qui se dérobe, les nuées d'astres mûrs, leur sens et leur durée, soulèvent ses paupières à bout de vivre exténuées. L'immortelle misère pourvient les longues nuits, installe le repos sur un roc de fatigue. Le corps creux s'est tourné, l'horizon s'est noué. Quelle lumière où les conduire, le regard levé. Le front têtu bondit sur l'eau comme une pierre, sur une voie troublée de sources de douleur, et d'irées toujours nouvelles le purifie. Je cache les sombres trésors des retraites inconnues, le cœur des forêts, le sommeil d'une fusée ardente, l'horizon nocturne qui me couronne. Je veux la tête la première, saluant un secret nouveau, la naissance des images. La présence de la lavande. La présence de la lavande au chevet des malades, son damier les races prudentes desséchées, pour changer les jours de fête, leur serre le cœur, la main de tous les diables sur les draps. Supplice compliqué la branche au singe, au calembour, l'amitié, la moitié, la mer et la bannière, montant la perche à la défaite. Les vieux sages ont leur nerf des grands jours. Des lampes éteintes, des lampes de Bethel, apparaissent au tournant d'un front, puis la plante déteinte en série, jumelle fil à fil et le sang bien coiffé, soumise à la croissance. Bouquet des sels, brasier que chevauche le vent. Fumée en tête, les armées de la prise du monde. L'écume des tourments aériens, la présence. Les attaches du front le plus haut de la terre. Armure de proie, le parfum noir rayonne. Les arbres sont coiffés d'un paysage en amande. Berceau de tous les paysages, les clés, les dés. Les plaines de soucis, les montagnes d'albâtre. Les lampes de banlieue, la pudeur des orages. Les gestes imprévus voués au feu. Les routes qui séparent la mer de ses noyés. Tous les ribus indéchiffrables. Fleur de chardon construit un château. Elle monte aux échelles du vent et des graines à tête de mort. Les étoiles d'ébène sur les vitres luisantes promettent tout à leurs amants. Les autres qui simulent
maintiennent l'ordre de plomb. Même à l'heure de l'homme, son visage, petit matin, s'ouvre comme une prison. Ses yeux sont des têtes coupées, ses doigts lui servent à compter, à mesurer, à prendre, à convaincre. Ses doigts savent le ligoter. Ruine du public, son émotion est en morceaux. Son enthousiasme à l'eau, les parures suspendues aux terreurs de la foudre. Pâturage livide où des rochers bondissent. Pour en finir, une tombe ornée de très jolis bibelots. Un voile de soie sur les lenteurs de la luxure. Pour en finir, une hache dans le dos d'un seul coup. Dans les ravins du sommeil, le silence dresse ses enfants. Voici le bruit fatal qui crève les tympans. La poussiéreuse mort des couleurs, l'idiotie. Aussi le premier paresseux et les mouvements machinaux de l'insomnie. L'oreille, les roseaux courbés comme un casque, l'oreille exigeante, l'ennemi oublié dans la brume. Et l'inépuisable silence qui bouleverse la nature en ne la nommant pas, qui tend des pièges souriants ou des absences à faire peur, brise tous les miroirs des lèvres. En pleine mer, dans les bras délicats, on bourgeure les vagues à toute voile, il s'emmène à tout. C'est une place sans statue, sans rameur, sans pavillon noir, une place nuirisée, toutes les fleurs errantes, les fleurs au gré de la lumière, ont caché des fires et d'audace. C'est un bijou d'indifférence à la mesure de tous les cœurs, un bijou ciselé de rire. C'est une maison mystérieuse où des enfants déjouent les hommes. Aux alentours de l'espoir, en pure perte, le calme fait le vide. Porte comprise, porte facile, une captive, ou personne. Des torrents décousus et des vaisseaux de sable qui font tomber les feuilles. La lumière et la solitude. Ici pour nous ouvrir les yeux, seules les cendres bougent. Pas aux autres oiseaux. La plus lourde route s'est pendue. Toutes les tours, paysages, au jeu des astres, les ombres mal placées, ravagées, émiettées, les arbres du soleil ont une écorce de fumée. La vitre mue, la force me cade, me fait trébucher. Au loin des pièges de bétail, il aimant des allées, la ruse pour les éviter. Bien entendu, les enfants sont complices, même à ce que les enfants éteignent les crêtes et les plumes. Candeur ou ne frire de proie, le pas tremblement des ciseaux qui font peur. La nuit n'a jamais rien vu, la nuit prend l'air. Tous les baisers trouvaient la rive.
Où mettez-vous le bec seul? Vos ailes qui éveillent-elles seules? Des boules de mal au pouvoir absolu seul? Le prestige des rapaces par-dessus seul? Ruine des ronces seul? L'œuvre des mains enchantées inépuisables seul? Que les doigts fassent le signe du zéro seul? Le lambris des cascades d'eau dans la main seule? Au loin la nage et ses sanglots seuls? La nuit fanée, la terre absente, seule. Vous êtes chez moi. Suis-je chez moi? J'ai toute la place nécessaire pour qu'il n'y ait pas de spectacle chez moi. Ailleurs, la chaîne, les anneaux respirent. Des dormeurs, les arcs étendus de leur poitrine ou défient des chemins. Au hasard, l'on entend frapper au hasard ou crier sans raison. Les ponts respirent. Les baisers sont à l'image des reflets. Au fond de la lumière, à la surface de leur lumière, les yeux se ferment, les berceaux, les paupières, des couleurs obscures, les cloches de paille des étincelles, le sable tire sa révérence aux cachettes des oasis, sans univers à ses pieds nus, l'oubli, le ciel, se met étonné. Les étoiles ont pris la place de la nuit. Il n'y a plus que des étoiles toutes les aubes. La naissance de toutes les saisons du sommeil. Le visage des mains inconnues qui se lient. Vise échanger toutes les découvertes pour animer les formes confondues. Claires ou closes, lourdes ou toutes en tête. Pour dormir ou pour s'éveiller. Le franc contre les étoiles. Récolte de la neige, qui succombe bientôt frappée d'un seul coup d'ombre. Juste le temps de rapprocher l'oubli des morts, de faire parler la terre. Aux marches des torrents, des filles de cristal aux tempes fraîches, petites qui fleurissent et faibles qui sourient, pour faire la part de l'eau séduite, c'est la lumière. Des chutes de soleil, des aurores liquides. Et quand leur baiser devient invisible, elles vont dormir dans la gueule des lions. Ta faim entre dans cet œuf où le plâtre s'abat, où l'arôme du sommeil paralyse l'ivresse. Des bêtes en avance, des bêtes matinales aux ailes transparentes se pavanent sur l'eau. Le loup corail séduit l'épine chevalière. Toutes les chevelures des îles recouvrent des grappes d'oiseaux. La fraise rossignol chante son sang qui fume et les mouches éblouissantes rêve d'une aube criblée d'étoiles, de glaçons et de coquillages. Lourd le ciel coule à pic, le ciel des morts sans reflet.
reflets racines dans l'eau calme, des collines cavalières. Sous leur robe, l'infortune parle à son maître, le sourd des rages de troupeaux, comme un fagot de fouet, veille des décors résignés. Les oiseaux sortent de la nuit, avec des chansons de secours. Les coqs de panique jaillissent, des vignes de l'orage. Les vendanges sont faites, sur son pupitre le front s'étale, comme le froid sur le miroir des morts. Entre deux semblables, le lourd naufrage du sommeil. Passage où la vue détourne d'un coup la pensée. Une ombre s'agrandit, cherche son univers et tombe horizontalement dans le sens de la marche. La verdure caresse les épaules de la rue. Le soir verse du feu dans des verres de couleur, comme à la fête, un éventail d'alcool. Suspendu par la bouche au délire livide, une tête délicieuse et séveuse et conquête, une bouche éclatante, obstinée toujours à son premier baiser. Passage où la vie est visible. Je sors des caves de l'angoisse, des courbes lentes de la peur. Je tombe dans un puits de plumes, pas vous, je vous retrouve, sans y songer, dans un miroir fermé. Vous êtes aussi beau que des fruits, et si lourds, mes maîtres, qu'il vous faut des ailes pour vivre, ou mes rêves. L'enfance reste chez elle, à rougir de ses devoirs, à mériter la vie, avec ses jeux de toutes les couleurs, ses cahiers tondus, ses plumiers acides. Une main se ferme, se pose, les mains de l'enfant, comme des grenouilles. Et voici que s'abat se dresse d'Andine, la poussière arrogante, sans carcasse toute de charme, la toute pelée, la curieuse, palais, la salue, la reçoit, la compagne, avec sa façade, avec le grand livre d'origine, avec les clés qui sont une offense aux murailles, les rideaux soulevés du sourire, à croire aussi que le triple de don n'est pas mesuré par les rides. La plus petite course du lézard dément toutes les précautions, la plus petite mort du bois, quand la hache casse le fil et délivre un oiseau, le coup d'aile de la surprise. L'armature des roses éclatantes parures et ce mépris pour toutes les plantes souterraines, pour bénir les poisons, pour honorer les fièvres, les sources sont couronnées d'ombre. Le corps partage ses conquêtes, mais sa jeunesse est au secret. Pavot, renoncez-vous au dur trajet des graines. À l'assaut des jardins,
Les saisons sont partout à la fois. Passion de l'été pour l'hiver et la tendresse des deux autres. Les souvenirs comme des plumes, les arbres ont brisé le ciel. Un beau chêne gâché de brume, la vie des oiseaux ou la vie des plumes. Et tout un panache frivole avec des craintes et la solitude bavarde. Ma présence n'est pas ici. Je suis habillé de moi-même. Il n'y a pas de planète qui tienne. La clarté existe sans moi. Né de ma main sur mes yeux, me détournant de ma voix, l'ombre m'empêche de marcher sur ma couronne d'univers. Dans le grand miroir habitable, miroir brisé, mouvant, inverse, où l'habitude et la surprise créent l'ennui à tour de rôle. L'aventure est pendue au cou de son rival. L'amour dont le regard se retrouve s'égare sur les places des yeux désertes ou peuplés. Toutes les aventures de la face humaine, cris sans écho, signe de mort, tant hors mémoire. Tant de beaux visages, si beaux que les larmes les cachent. Tant d'yeux aussi sûrs de leur nuit que des amants mourant ensemble. Tant de baisers sur roche et tant d'eau sans nuage. Apparition surgie d'absences éternelles. Tout était digne d'être aimé. Les trésors sont des murs et leur ombre est aveugle. Et l'amour est au monde pour l'oubli du monde. Accroché au désir de vitesse, et cernant de plomb les plus lents, les murs ne se font plus face. Des êtres multiples, des éventails d'êtres, des êtres chevelures, dorment dans un reflet sanglant. Dans sa rage fauve, la terre montre ses paumes. Les yeux se sont fermés, parce que le front brûle. Courage nocturne. Diminuer l'ombre de moitié. Miroir de l'ombre. Moitié du monde. La tête tombe entre le sommeil et le rêve.
Il fait toujours nuit quand je dors. Nuit supposée imaginaire, qui ternit au réveil toutes les transparences. La nuit use mes yeux que je délivre, dont je n'ai rien trouvé à leur puissance. Les hommes errant plus forts que les nains habitués à eux ne se rencontrent pas. L'on raconte qu'ils se dévoreraient. La force de la force, carcasse de connaissances, carcasse d'âne, toujours rôdant dans les cerveaux et dans les chairs, vous êtes bien téméraires dans vos suppositions. Savante dégradation des blancs, au ventre à table, tout le matériel nécessaire. L'espoir sort tous les yeux, mais c'est vert taillé. Le cœur, on s'aperçoit que malgré tout, l'on vit. Tandis qu'au plage nu, un seul homme, inusable, confond toute couleur avec la ligne droite, mêle toute pensée à l'immobilité, insensible de sa présence éternelle, il fait le tour du monde et fait le tour du temps, la tête prisonnière dans son corps lié. Jusqu'à l'épuisement. La nuit sans une paille, le regard fixe dans une solitude d'encre. Quel beau spectacle, mais quel beau spectacle à proscrire. Sa visibilité parfaite me rendrait aveugle. Les chrysalides de mes yeux naîtra mon sosie ténébreux, parlant contre-jour soupçonnant, devinant. Il comble le réel et je soumets le monde dans un miroir noir et j'imagine ma puissance. Il fait de n'avoir rien commencé, rien fini. J'efface mon image, souffle ses halos, toutes les illusions de la mémoire, tous les rapports ardents du silence et des rêves, tous les chemins vivants, tous les hasards sensibles. Je suis au cœur du temps et je cerne l'espace. Hésité, perdu, succombé en soi-même. Table d'imagination, calcule encore. Tu peux encore tendre tes derniers pièges de la douleur, de la terreur. Acheter à tes pieds, mordre, c'est devant toi. Les griffes se répandent comme du sang autour de toi. Voici que le déluge sort sa tête de l'eau, sort sa tête du feu. Et le soleil nous serrant cherche ton front, pour te frapper sans cesse, pour te voler aux nuits, beaux sortilèges impuissants. Tu ne sais plus souffrir,
Tu recules insensible, invariable, concret, dans l'oubli de la force et de toutes ses formes. Ton ombre est une serrure. Vaste retraite, horizon disparu, un monde suffisant, repère de la liberté. Les ressemblances ne sont pas en rapport, elles se heurtent. Toutes les blessures de la lumière, tous les battements des paupières, et mon cœur qui se bat. Nouveauté perpétuelle des refus, les colères ont prêté serment. Je lirai bientôt dans tes veines, ton sang te transperce et t'éclaire. Un nouvel astre de l'amour se lève de partout. Au premier éclat, tes mains ont compris. Elles étaient un rideau de phosphore. Elles ont compris la mimique étoilée de l'amour et sa splendeur nocturne. Gorge d'ombre, les yeux du silence s'ouvrent et s'adonnent en mille feux. Vivante à n'en plus finir, ou morte incarnation de la mémoire, de ton existence sans moi. Je me suis brisé sur le rocher de mon corps, avec un enfant que j'étranglais, et ses lèvres devenaient froides, en rêve. D'autres ont les yeux cernés. Je l'ai impur et pourrissant, dans un miroir indifférent, qui prend les morts pour habituel. Les espoirs, les désespoirs sont effacés. Les règnes abolis, les tourments, les tourmentes se coiffent de mépris. Les astres sont dans l'eau, la beauté n'a plus d'ombre. Tous les yeux se font face et des regards égaux partagent la merveille d'être en dehors du temps. Ce que je te dis ne me change pas. Je ne veux pas du plus grand au plus petit. Regarde-moi. Perspective ne joue pas pour moi. Je tiens ma place. Et tu ne peux pas t'en éloigner. Il n'y a plus rien autour de moi. Et si je me détourne à rien et à deux faces, regagne-moi.
mémoire bat les cartes. Les images pensent pour moi. Je ne peux pas te perdre. C'est la fleur du secret, un incendie à découvrir. Tes yeux se ferment sur tes épaules, la lumière les réunit. L'aile de la vue par tous les vents, étend son ombre par la nuit. Et nul n'y pense, nul n'en rêve. Et les esclaves vivent très vieux, les autres invitent la mort. La mort tombe mal, inconcevable. Ils font du suicide un besoin. Des êtres immobiles s'ensevelissent dans l'espace qui les détruit. Ils envahissent la solitude et leur corps n'a plus de forme. Dans les ramures hautes, tous les oiseaux et leurs forêts, ils refusent aux 106 000 différences. Les grands airs du soleil ne leur en imposent pas. Le silence supprime les grâces de saison. Ce verre sur le marbre noir, un seul hiver incassable, enfermé, avec l'aube aux yeux de serpent qui se dresse solitaire sur le sperme des premiers jours, les feux noyés du verre. À calculer la sécheresse des îles de dimension, comme on s'en baigne, elles sont conçues à la mesure de la rosée, à la mesure du regard limpide dont je les nargue. Il y a des sources sur la mer, dans les bateaux qui me ramènent, et des spectacles en couleur dans les désastres à face humaine. J'ai fait l'amour en dépit de tout, l'envie de ce que l'on n'apprend pas, comme une abeille dans un obus, comme un cerveau tombant de haut, de plus haut. La pâleur n'indique rien, c'est un gouffre que ne puis-je écrire. Les lettres sont mon ignorance. Entre les lettres, j'y suis, au néant des explorateurs, des rubis et des alphabètes, avec le clin d'œil imbécile des survivants que rien n'étonne. Ils sont trop, je ne peux leur donner qu'une nourriture empoisonnée. La nuit simple me sert à te chercher, à me guider, parmi tous les échos d'amour qui me répondent. Personne. Sans bégayer. Recelleuse du réel, la crise et son rire de poubelle, le crucifiement hystérique et ses sentiers brûlés, le coup de corne du feu, les menottes de la durée, le toucher masqué de pourriture, tous les bâillons du hurlement et des supplications d'aveugles. Les pieuvres ont d'autres ordres à leur arc, d'autres arcs-en-ciel dans les yeux. Tu ne pleureras pas. Tu ne videras pas cette besace de poussière et de félicité. Tu vas d'un concret à un autre, par le plus court chemin, celui des monstres. Tu réponds, tu achèves, le lourd secret d'argile. De l'homme, tu le piétines, tu supprimes les rues et les buts. Tu te dresses sur l'enterré, ton ombre cache sa raison d'être. Son néant ne peut s'installer. Tu réponds, tu achèves, j'abrège. Car tu n'as jamais dit que ton dernier mot.
J'en ai pris un peu trop à mon aise. J'ai soumis des fantômes aux règles d'exception, sans savoir que je devais les reconnaître tous. En toi qui disparais pour toujours apparaître. »